Dami debata na sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati dot pikiramu nabi di bagasan Yesus Kristus. Amin. Tabi jala horas marita saluna. Salam sehat. Damang dainang hurian itu hata tatangihon ma hatan debata ima jamita pertaniangan sian turpuk epistel minggu tanggal 28 Juli 2024. Tersurat di buku 2 Samuel bidu 10 sada ayat sada rodi 15. Jadi dung salpu tahun jupang muse tiki haboborha ni akar raja gabi disuruh si David ma si jawab dot akan aposona bahen donganna rodi sadok Israel asa disiapun nasida hala Amon jala ditukup huta Rabba alai tinggal di Yerusalem do anggo si David dungi marhira bodari hehe masih David siap podomanna jala madala-dala di atas tarut ni bagas ni rajai gabe di ida masian atas tarupi sada parupuan namaridi uli situ tudo rupani parupuani dungi disuruh si David ma suruanna asa ditakasi pangalaho ni parupuani gabe didok halak mak da si Batseba doi boru ni si Eliam jolman ni si Uria marga Heti. Jadi disuruh si David ma suruanna mengalap nasida. Jadi dung saha nasida tujulona laos diakupi manasida modem. Alai dung manguras nasida sian haramunonna muli manasida tujabuna. HP dung gabe-gabe ya perempuan disuruh ma suruanna pabotohotsa tu si David nin nama dunga gabe-gabe nau. Dungi disuruh si David ma suruanna manonahon tu si Joab suruh tuau si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab ma si Uria manopot si David. Jadi dung sahat si Uria tujolona disukuni si David ma ibana taringot tu sonang ni si Joab doho taringot tu sonang ni aka parangani doho taringot tu sonang ni hamusuani dungi do si David ma tu si Uria tuat maho laho muli tu jabum jalaburi pakmu jadi dung ruar si Uria siad jabuni rajai ihut ma siap pudina si lehon-lehon siar rajai HP modem do si Uria di labung pitu ni bagas ni rajai rap dohot saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna jadi di bari tahun halak matu si David songonon dang tuat si Uria laho muli tu jabuna dungi didok si David ma tu si Uria dan ambura ho ro siap perdalanan buasa so tuat ho laho muli tu jabu alainin na si Uria ma madok si David garipoti parpadanani tole Israel doho Juda maringan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodi aka naposo ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tung olo maahu masuk tu jabuku doho mangan doho minum jala modem rap doho jolmaku. Songon sitong na mangolu ho mangolu doho terdim. Molo tung olo ahu mabahin songoni. Dunginin na si David ma madok si Uria. Tinggal di soddo peho nang sadarion. Marsogo pe husuru ho mulak. Jadi tinggal masih Uria di Yerusalem. Di nasadari dohot marsogo nai. Dungi di otang si David ma ibana asa mangan di adopanna jala minum. Pola mabuk ibana di bahen. Alai bodari nai ruar ma ibana laho modum tu podomanna rap dohot akana posoni tuanna. Jaladang tuat ibana laho muli tu jabuna. Tole manogok nai muse di surat si David mas ada surat tu si Joab jala si Uria panongosanna di bahen ia hatani surat nai oddo patongok kamu ma si Uria tukkan nasumo bumar porang jala lumindak kamu siap pudina asa hona ibana laos mate Uria nahi naholongan adong peribahasa namandok sonon. Sesal dahulu pendapatan,
sesal kemudian tak berguna. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Imana mengajarhon ikota kasma tatibangi nasa ulaota. Ulaun nadenggan do manang ulaun najat. Nasitong do manang naroa. Asa molo nang sanga taulahon ulaun najat do ulaun naroa, ay dak kasosolak kita bitu pudi. Dang marguna bi. Dak ya panol solioni dijulu. Duk pe tartuk-tuk baru pe manol soli. Alani ikota kasma tatibangi mangihuton dia do lomoni rohani Tuhani. Alai nang pesongoni. Aut sura sanga hita mangulahon ulaun naroa, mangulahon ulaun najahat. Dangadong hata natar labat. Tasol solima hajahatot tai. Jala ulu meta marhamu baun ni roha. Namun bagaimanapun penyesalan adalah hal yang baik jika disertai dengan keinginan untuk bertobat, untuk berubah. Tetapi sayangnya penyesalan sering dialami orang tapi tidak ditindaklanjuti dengan perubahan. Dia menyesal tetapi dia tidak bertobat. Penyesalan tidak selamanya adalah pertobatan. Saya kasih contoh begini Bapak Ibu. Seorang sedang berpesta narkoba, dia tahu bahwa itu adalah kejahatan, adalah pelanggaran. Ketika dia berpesta narkoba, tiba-tiba datang polisi, ditangkap, digerebek. Setelah digerebek, lalu dia mengaku menyesal. Tapi yang dia sesali adalah kenapa dia sampai tertangkap. Kenapa ia tidak hati-hati? Itu penyesalannya. Jadi penyesalannya adalah karena dia tertangkap polisi. Kamu amang do inang. Di Portidion godang do joloma manol soli. Alai dang marhamu baun. Di dunia ini banyak orang menyesal tetapi mereka tidak bertobat. Setelah selesai perkaranya dia akan melakukannya lagi, ditangkap lagi, maka dia menyesal. Tapi setelah itu dilakukan lagi. Teruslah begitu. Apa gunanya penyesalan hanya sesaat? Alanya kamang lidang molo tarsomong hita di bagasa dosa, molo sangat taulau najahaton, molo olo hita manol soli roha. Naing ma laos ikon marhamu bauni roha mahita. Jala totong ma tapi pikir-pikiri jala tak ulaun. Dia do ulaun hasitongan, dia do ulaun nadenggan, dia do akka ulaun namarguna, dia do akka nambahin lasni roha, jala dia do nambahin gabi pasu-pasu tu akka dongan. Urian itu hatta. Sudedo hita, sudedo zolma hea tarsomong tu bagasa dosa. Sudedo hita hea mangulahud dosa. Jala sai adong do namanol soli. Alai adong do nasomanol soli. Alaniaha. Alana dang diboto hati goran. Akan nasomanol soli i dang diboto ibana hati goran. Jala dang itada ibana asini roha. Ido ubahen na disuruh debata anakna nasasadai ima Yesus Kristus roh tu portibion laho manopo tita kapar dosa uhut manubusita asa dapotan asini roha hita dang be gabe ona alani panubusion ni Kristusi ala holan ala asini rohani debata na mangasihi hita akka pardosawan nuai kamang noyan nunga sudah hita mananda do majalo asini rohani Tuhani marhite Yesus Kristusi asa dohonon ma molo tarsomong hita mardosa jalamanol soli panol solioni butul-butul manyan laho membuat kita tu pertobatan. Ketika kita menyesali perbuatan kita yang salah, yang jahat, itu harus kita barengi dengan pertobatan. Tidak cukup hanya menyesal. Mungkin boydo hita manabunihon hadu saotta. Alai
Di akka naung majalo asini rohani di bata. Di akka naung disesa di bata dosana. Naing manyan ibana biar rohana tu di bata. Jala disolsoli mai. Jala marhamu baon. Kamang do ina. Diturpuk jami taon. Bahkan sekaliber Raja David pe madabu do tu bagasa dosa. Marsala jala mardosa do ibana. HP berjaya do ibana. Di lehon de mata. Di ke pemerintahan na. Songon raja ibana. Songon parwaso ibana. Alai. Laos disido ibana. Gabe tarujun tu bagasa dosa. Ahado horo hasalani Raja David. Ahado horo kasusna. Balgasi tutudo kasusna songonon. Ima pembunuhan berencana yang diskenariokan Raja David tu si Uria. Di pareta ibana do rada si Uria laho marporang tu garis depan. Ai di boto ibana do sasitongna molope bor ratusan pasti do talu aka pasukan ne. Jadi jelas do tujuan ni ibana ima boha asa mate di perporangan si Uriaon. Bahasa soni huratu si Uria. Isi do si Uria. Si Uria ima salah satu na dipilit semacam komandan perang di lapangan di zaman ni si David. Sahalak na bertanggung jawab jalan nasatia tu pareta ni rajana. Dipatudu ibana do tanggung jawab na marhiti na dijaga ibana poti parpadadani. Tung soolo do ibana meninggal honi. Bahkan adong kesempatan nak masuk ibana tujabuna mangam minum rabdot keluargana alai demi menjaga poti parpadani dang diula ibanai. Itu mago di bana menjagai. 2 Samuel 10 ayat 10. Ima tanggung jawabna. Inatani si Uria margoar nai Batseba. Di patorang son uli situ tudo rupana sangat cantik. 2 Samuel 11 ayat 2. Odo da gabe si bociri. Ai gabe solodo rohani si David mamere si Batseba. Jala hasolowan ni rohaido na mambuan ibana tu bagasa dosa. Ima pangalakupon. Pola sampai gabe-gabean si nai Batseba. Si anodo dimulai skenario hazahaton ni si David diadopan di jolo ni debata ima pembunuhan berencana. Bohama cara menyingkirkan si Uria. HP naki si Uria ima salah satu komandan perang di lapangan yang paling setia tu ibana. Alai ikon singkir honot tomei. Asabui dibuat ibana dikuasai ibana ripena ima nai Batseba dibahen gabe jolmana. Alani dipakai si David do kekuasaanna. Di bagaimana surat perintah tu si Joab. Asa olo si Joab marsur si Uria memimpin perang di wilayah peperangan Nasumobu. Garis terdepan yang paling berbahaya. Ai di boto ibana pasti do mate si Uria di parporangan ini. Nu mate dibuat ibana ma inat tanah. Mate matutu si Uria. Gabe dibuat ibana do si nai Batseba. Ima balgani dosa ni si David. Akamang do inang boy do bunyi skenario dia do pani akabangsoi. Jala mungkin budang do bangsoi na mamboto skenario termasuk nakin ima si Joab di son. Termasuk do nakin mungkin ra aka pengawal-pengawal ni si Daud. Alai dang adong barani na sida paingotong. Dang na barani laho makatai. Iko pakyon na mahuasona laho paturuson hazahaton na di bagasan rohana. Boy doi bunyi skenario. Alai ingot ma. Adong do debata. Di boto debata doi saluhukna. Sude akan asinakapan ni si Daud di boto debata. Huria na hinaholongan. Molo hupukkan akin jamitawan marhite peribahasa. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Imana mangajaron asa takas tatibangi nasa ulaon nadenggan jala dia do ulaon naroha asa boy ta manutuhon law mamilit mangulaon nadenggan do pasidikon aka ulaon naroha
asa unang do olak ni turpuhon na taida taringot tu Raja David. Asa unang do olak ni turpuhon taida pangalahon si David. Molo olak ni turpuhon do jelas David adalah orang yang paling jahat. David adalah orang raja na mangulahon hadusahon. Alanan no selanjutnya manolsoli do rohani si David. Isolsoli do sana jala oro di bana marhabu baoni roha. Asaido gabe tamadi do pati dangoni Jehovah do sada tubur na tigor di si David na baki raja na makajong jokkon dohot hati goran ni tanon. Buasa dipilit gabe siapa parani si David molo pardosa di bana. Alani kisah ini tidak berhenti sampai di sini. Alai saat don nontu akka hamu bau ni roha pertobatan. Ido bahin disuruh debata mana posona panurirang Nathan dapoton Raja David. Paingot ibana jala picang ibana dok matu ibana ahada uhuman si jaloon ni si David. Leonon bahenon ni debata. Mabigi manolsoli ma si David. Jala di jalo Tuhanido panolsolion nei. Alai tetak debana ona uhum alani hajahatonna. Dinaro panurang Nathan mamicang Raja David bohado respon ni Raja David. Taringot tu picang-picang ni panurirang Nathanon. Sebetulnya gampang do di si David membain skenario kedua. Gampang do ibana mamunu panurirang Nathan. Boy do iba di mana skenario kedua. Dang di boto jolma. Alai dang di ulabana song. Alai pito tarjolma di bana ala dong paingoton imana songoni. Pito di solsoli do hasalaan nei. Jala mangido hasasani dosa di bana tu adupan itu Tuhani. Lalu do uhumani di bata tu si David. Ima mate do anakna na sorang nasian naibat seba. Alai yang ibana manguldo di bahed de bata. Jala mula musi ibana di jakon de bata. Hurian itu hatta. Asa saha do tu si taida kamang do inang. Hamu bau ni rohani si David. Ido nagabe sirenu konota marhite jaime taon. Bohado hita memasuki proses hamu bau ni roha di parmulanon. Boido tapatulus tu kepompong yang mengalami proses metamorfosis. Kepompong berubah menjadi kupu-kupu yang cantik dan indah. Dan bukan hanya berubah bentuk, tapi juga dia berubah sifat dan dia juga berubah tindakan. Tadinya kepompong suka ke tempat yang kumuh dan kotor, tetapi setelah menjadi kupu-kupu, dia tidak kembali lagi ke tempat yang kotor, tetapi dia menghinggapi bunga untuk mengisap madunya. Suangsoni mahita. Najolo hita mengaduk tu dosa, jala di parhatoba dosa do ita kamang do inang. Gabi si haila honotad do sabutulna akka nataula. Alai dung di palua de batahi tadi bagasan asni rohanai marhite Yesus Kristusi sia dosa unang beda dati mardosa. Sotung songgok nauposi tapasohot ma akka dajat. Jala gumodang ma taguruhon akka nadenggan. Jala taulahom ma dia do lomo ni rohani de bata. Sai toguoni de bata do kita. Tu akka dalan lomo ni rohanai. Amin. Mauliate mari debata di hatam na badien. Suato me turohanang pikiran nami. Asa takas suti bangi hamil Tuhan. Dia do akka ulau lomo ni roham. Jala dia do ulaun akka najahat. Nama besugo ni roham. Asa upasi di kami siani. Alani patau jala pargugui mahami. Mangula hotsa. Marite Kristus Yesus. Amin.